¿Qué tal? ¿Cómo le va? Buenas tardes. Una vez más estamos aquí para compartir una nueva actividad a través del programa Cadecimus. En esta oportunidad vamos a estar trabajando con la programación GraphSet. Para eso vamos a ver la siguiente actividad. Dice, el taladro debe realizar la siguiente secuencia automática. Al pulsar S1 se debe cargar la pieza. En la segunda etapa gira y baja el taladro. La tercera etapa debe subir el taladro, girar y subir el taladro. Cuarta etapa se detiene el giro del taladro y se saca la pieza en ese momento. Y quinta etapa queda en reposo. Bueno, para eso ahora vamos a trabajar compartiendo el Cadecimus. Bueno, estamos acá en el Cadecimus. Acá, como verán, tenemos el circuito ya armado. Por un lado está el circuito de la programación GraphSet, donde están las etapas 0, que es la inicial, start, etapa 1, etapa 2, etapa 3 y etapa 4. Y a su vez tenemos en cada etapa, cada función lo solicitado al enunciado. Tenemos acá el circuito de potencia. En este caso tenemos la línea de alimentación trifásica, tenemos un relé termomagnético, dos contactoras para invertir el giro del motor, un relé térmico y el motor propiamente dicho. Acá tenemos el actuador lineal, que el actuador lineal funciona como taladro, que va a ser en función del taladro. Acá tenemos la pieza a trabajar, en este caso pusimos un actuador de doble efecto. Bueno, a continuación vamos a explicar el siguiente circuito. Vamos a poner el play. No nos olvidemos de alimentar el circuito, en este caso, siempre verificando que llegue la alimentación y teniendo en cuenta el tema de que estén todos haciendo contacto. Puede pasar que a veces, como siempre les he dicho en los videos anteriores, que puede pasar de que ponemos iniciar todo, pero no funciona el circuito. Hay que chequear el circuito y chequear el cableado. Bueno, el enunciado decía, pulsamos S1. Al pulsar S1, se desplaza la primera etapa a más. El vástago doble efecto sale hasta su final de carrera S5, en la etapa de transición. De ahí pasa a la segunda etapa, donde el KM1, el taladro, baja hacia la pieza donde se quiere trabajar y cuando llega al final de carrera S4 se detiene. Y nuevamente retorna el taladro, que es lo que va a hacer ahora. Ahora el taladro está trabajando la pieza, y llega al final de carrera S4 y pasamos a la tercera etapa, donde el paso siguiente que decía el enunciado era que él giraba y subía el taladro. Es lo que está pasando ahora. El taladro está subiendo nuevamente, y en la cual el taladro, después, una vez que llega hasta el final de carrera S3, se tiene que quedar en reposo, se detiene el motor, se para el motor y tiene que retraerse el vástago, es decir, la pieza que se trabajó, se retrae nuevamente, que es lo que ahora va a suceder. Ahora pasó a la cuarta etapa, donde A-, acá está funcionando, donde está dando la orden para que se retraiga el fuelle. Y ahí vemos que llegó a final de carrera S6, como indica acá. Y queda en reposo para un nuevo ciclo. Lo volvemos a hacer. Pulsamos S1. Vemos que el cilindro de doble efecto se desplaza, baja el taladro, este es el taladro, baja el taladro, trabaja en la pieza que se puso,
Una vez que llega el taladro, trabaja, estamos en la etapa 2 del circuito de la programación GraphSet, llega hasta el final de carrera S4, automáticamente pasa a la tercera etapa, donde nuevamente sube el taladro, como podemos apreciar acá, el actor lineal que está cumpliendo con la función de taladro sube. Una vez que llega hasta el final de carrera S3, se acciona la cuarta etapa donde me solicita que se tiene que retirar la pieza, trabajar. Entonces se retrae el vástago hasta A-, y llega al final de carrera S6 y se detiene. Bueno, esa era la explicación acerca del taladro, espero que le haya servido. Muchísimas gracias.